Cristnogol oedd yn Archdderwyddon. Ac i ni edrych ar waith Gwili, ac ar gwaith J.J. Williams, ac ar gwaith Elfed wrthnos diwetha, a'r wrthnos nesaf yn y cyfarfod ola yn y gyfres, os bywiach iach, fyddwn ni'n edrych ar waith Dyfed. Nawr fe gawson ni wahoddiad i gael ein mabwysiadu fel bethau'n un o weithgareddau gwyl yr Eglwys Newydd a Ton Gwynlais. A fi sy'n meddwl beth ddylen ni wneud heno. Ar un adeg o'n i'n meddwl falle mynd ar ôl yr Archdderwydd Dyfed. Y fagwyd yn Aberdâr a fi'n fyw yn Caerdydd fan hyn am flynyddoedd lawer, oherwydd yn bosib iawn fydde fe wedi pregethu o'r pwlpit yma yn yr Eglwys Newydd. Ond mae yna archdderwydd arall, neu cyn-archdderwydd arall, wrth gwrs, sydd y cysylltiadau. Hynny yw, diben dewis yr archdderwyddon yma, Gwili a Dyfed ac yn y blaen, oedd bod gyda nhw cysylltiadau pendant a dyffrynnoedd cynnon, taf a rhondda. Ac wrth gwrs, mae yna cyn-archdderwydd arall sydd y cysylltiadau amlwg ar ardal yna. Bod Christine yn byw yn yr Eglwys Newydd ers ychydig bach erbyn hyn. Mae hi yn dod o Gwm Rhondda ac wrth gwrs yn gyn-archdderwydd ac yn sgwennu barddoniaeth ei hunan. Ac felly, oherwydd bod hwn bod hwn yn gyfarfod wahanol, o'n i'n meddwl, wel mae'n wedi fod yn hollol wahanol, ac yn lle fod i yn arwain cyfarfod ac yn trafod y cerddi yma, i gael Christine ei hunan i wneud hynny heno. Nawr, pan ych chi'n sôn am fyd cerddi a barddoniaeth, un peth sydd yn reit bwysig ym myd cerddi a barddoniaeth yw bod yna ddelweddau yn bwysig iawn, yw darluniau yn bwysig iawn yn y cerddi yma. Ac o'n i'n meddwl, y ddelwedd yn mynd trwy'n meddwl i heno ynglyn â heno, oedd delwedd sawl un o'ch chi siŵr o'n gyfarwydd am y mwnci a dyn sy'n troi'r organ. A nes i'r casgliad, mae'r peth amlwg i wneud heno, oedd yn lle fod chi'n gwrando ar y mwnci, bod chi'n cael yr un sy'n troi'r organ i gyflwyno rai o'i cherddi chi heno. Felly dyna fydd yn digwydd. Fydd yna gyfle ar y diwedd i bobl holi cwestiynau, os ych chi'n dymuno, y bobl sydd ar YouTube, mae yna gyfleistra i chi roi cwestiynau yn y chat, fel arfer wrth gwrs ar noson Zoom arferol, mae bobl yn gallu heclo ac yn torri ar draws ac yn y blaen. Ac hefyd, jyst i nodi, os oes rhaid i chi yn dymuno dod weithiau ar nos Iau, ar Zoom, mae rhai bobl yn dod mwy na lai bob wythnos, eraill yn dod yn achlysurol iawn. Os rhowch chi eich enw fi ar y diwedd, lle rhowch chi ar y restr e-bostio ar gyfer hynny. Ond y bobl ar YouTube heno, os ys gyda chi sylwadau neu cwestiynau ar y chat, fydd rhaid i hynny fod heno. Wel, dyna'r cyfan fi'n credu o'r cyhoeddiadau. Gawn ni air o weddi cyn bod Christine yn dod ymlaen i gyflwyno ei cherddi. Arglwydd Duw yn un, diolch ti nawr am y fraint a'r anrhydedd o ddod at y Duw mawr i hunan ei gyfarch e. I ni diolch ti bod ni'n dod yn awr at Dduw y Creawdwr. Ni diolch ti o arglwydd am y holl rhyfeddodau'r greadigaeth, i fawredd e, i gymlestod e, i harddwch. I ni diolch ti hefyd dy fod ti wedi yn creu ninnau ar dy lun a thelw dy hun, a bod ni hefyd yn bobl greadigol. Ni'n diolch ti am y traddodiad hynod anrydeddus o farddoniaeth yn y Gymraeg ac yn enwedig ein barddoniaeth Gristnogol ni. Ni'n diolch ti hefyd mae ti yw'r cynhaliwr mawr, ond yn fwy na dim byd arall. Ni'n diolch ti nawr mae ti yw'r iachawdwr. Ni'n diolch ti nawr bod ni'n gallu dod ato ti nawr oherwydd bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'n byd ni a mwyn cymodi ni a thyd y hunan trwy waith ar y groes ac yn yr atgyfodiad. Ac ni'n dod nawr ato ti nawr yn ei heiddiant e ac yn gwyddio dyfendith ar ein cyfarfyddiad ni gyda'n gilydd heno. Y bydd y cyfan fydd yn cael ei wneud er lles i ni
ac yn bennaf oll er gogoniant i ti. Amen. Wel, ni fydd awt sy'n ymlaen nawr. Wel, noswaith dda i chi gyd, a diolch yn fawr iawn i chi am ddod, a i chithau hefyd sydd ar YouTube, croeso i chithau i'r cyfarfod. Pan mae Wyn yn cynnal y nosweithi, mae sesiynau mae'r nos Iau fel arfer, mae'n treulio dipyn o amser yn rhoi biwgraffiad. A nes i siarsio fe i bido a gwneud hynny heno. Ond fel mae Wyn wedi crybwyll, yn yw i'n dod o Gomrondda, so ni'n meddwl, falle byddwch chi'n licio gweld ton y pandid yn y lle ges i yngeni a magu. Byddwch chi'n gweld oedd bywyd mewn di a gwyn yn y 50au pan ges i yngeni, a oedd ton y pandid yn lle prysur, oedd yn dre eitha bywiog. Ond mae'r stori yn eitha gwahanol erbyn hyn, yn yw mae'r cymoedd wedi dirywio yn dyn nhw, a mae bywyd wedi mynd yn dywelach ac yn dipyn drotach yn gyffredinol. Ond mae rhywun yn gobeithio bydd yr Eisteddfod ym Mhontypridd yn fodd i fywiogi rhyw gymaint beth bynnag ar y cymoedd i gyd. A mae gen i un llun bach arall biwgraffiadol, o'n i'n meddwl falle byddwch chi'n hoffi weld. O'n i'n hoff o ddarllen, yn ferch fach, bydd rhaid i chi yn gwerthfawrogi'r llyfr o'n i'n darllen rhaid i chi o'r un math o oedran a fi. Falle bod yr hoffter yma o ddarllen yn esbonio yn rhannol beth bynnag, y delight sy'n gen i mewn geiriau ac mewn barddoniaeth yn arbennig. Dyna ddigon o'r cefndir cynnar felly. Ond dwi eisiau mynd â chi mewn ffordd yn y gerdd gyntaf, dwi eisiau mynd â chi nôl i 1972. A cerdd yw hi sydd yn sôn am daith cerdded es i arni pan o'n i yn y ddeunaw. Nawr, cewch chi wneud y sums, rhaid dwi ddim yn anodd gweithio fe mas. O'n i'n ddeunaw ar y pryd nôl yn 1972. Ac fe ath 2 ohonyn ni ar daith cerdded. O Ferthyr Mawr, sydd ar bwys Pen-y-bont yr Ogwr, i Lanilltyd Fawr. Mynd ar hyd llwybr, a fydde maes o law yn cael ei adnabod fel llwybr yr arfordir. A mae wedi cael ei dynodi'n swyddogol erbyn hyn. Wel, roedd y llwybr yn ôl yn y 70au, ond oedd ddim yn llwybr swyddogol fel petai. Yr adeg yna yn ddeunaw, o'n i wedi dechrau dod yn ymwybodol o bethau ysbrydol. O'n i yn ymwybodol iawn o meidroldeb yn hunan i ddechrau. Ac o'n i hefyd yn ymwybodol o mhangen i gerbron Duw. Mae'r gerdd dwi'n mynd i ddarllen yn gerdd eitha hir, ond wedyn roedd y daith yn hir, felly mae'n adlewyrchu hynny i raddau. Ond mewn gwirionedd, mae yna 2 daith yma hefyd, 2 daith yr un pryd. Hynny yw, y daith lythrenol o Ferthyr Mawr i Lanilltyd Fawr, ynde. Ond hefyd, mae yna daith ysbrydol yna hefyd, a fe fydd y cyfarwydd yn eich plith yn gweld bod yna ambell adlais o taith y Prerin Bynion, enghraifft. Mae'r daith lythrenol yn gorffen yn yr eglwys yn gweld y murlun yma. Nawr, wy'n ymwybodol bod y llun yma ddim yn glir iawn, a gweud y gwir, dyw'r murlun erbyn hyn ddim yn glir iawn, ond wedi'r cyfan mae dros 500 o flynyddoedd oed. Ond llun o Christopher, St Christopher yw e. St Christopher, wel, mae pawb yn gwybod mae'n siŵr, oedd nawdd Sant Teithwyr. Ac mae'n cael ei ddylunio yn aml iawn mewn eglwysi canoloesol, mae'n gyffredin iawn, ac mae'n cael ei osod yn gyffredin iawn gyferbyn ar prif borth i mewn i'r eglwys. Ac mae'n y reswm dros hynny, a reswm yw, yn ôl y gred, os byddwch chi yn gweld St Christopher, llun o St Christopher,
fyddwch chi ddim yn marw y diwrnod hwnnw. So dyna oedd y gred. Nawr, mae gen i lun fan hyn o beth fydde'r llun wedi bod yn debyg iddo, mae'n debyg yn wreiddiol. Chi'n gweld y sant yn droednoeth, mae'n croesi afon, mae ganddo fe ffon yn ei law, ac ar ei ysgwydd mae'n cario Crist. Ac yn ôl y chwedl, yw wrth gwrs, roedd bachgen bach wedi gofyn i Christopher i'w gario fe ar draws yr afon, dyna ddi waith e. Christopher ei hun yn meddwl bydde hynny'n hawdd, bachgen bach oedd e, ond roedd y bachgen fel petai mynd yn drymach ac yn drymach wrth iddo fe groesi, a braidd iddyn nhw lwyddo i groesi'r ochr draw. A mae Christopher yn troi at y bachgen yn gweud mor drwm oedd e, pam oedd e mor drwm ar ei ysgwydd, ac ateb y bachgen, sef Crist, oedd bod pwysau bechode'r byd i gyd ar ei ysgwydd ef. Felly dyna oedd y chwedl, dyna oedd y stori, a mae rhyw gymaint o hynny i gyd fel petai yn y gerdd. Felly cofio am y daith cerdded mawr, Ferthyr Mawr i Llanilltyd Fawr yn haf 1972. Teimlo mewn bod ar fi'n trengu, gryn dipyn cyn diwedd y daith rhwng y gres a phoen a phwysau beichau anghyfarwydd ar ein cefn. Yr her a balchder yn ysgwyddau ifanc yn cludodd fesul cam i'r eglwys y diwrnod hwnnw, ar hyd llwybr heb urddas priflythyren iddo ar y pryd, yn trad hiraethus mewn bwtsias benthyg trwm, yn cofio neuropathig dan bythellu am ddyfroedd anesthetig ogwr a slicrwydd i cherig sarn tua dechrau'r daith. Mae'r blynyddoedd wedi tynnu'r lliw o'r holl fanylion, ond heddiw dyma olrhain amlinelliad bras o'n cwrs ar fap. A daeth rhyw sbrigyn o'n sgwrs ar hap yn ôl o rywle, rhyw ddwli ddwl rhwng y craffu manwr ddwys a phwyson bellog bwyllog ar yn ffyn, yn fflach anisgwyl o hwyliog o gofio'n trad dolurus. Heibio'r creigiau di yn i ac wedyn croesi baid o'n rhefn, i fyny trwy'n y wrach, dan Chwerthin Mawr, at drwy'n yr as a sain dinwyd. A dyma deimlo eto bwysau sach ar gefn yn bwn cynyddol ddiwedd pnawn, a chreulonder brath i strapiau, a straffaglu a fflagiadau'r map, a'r steini y chwys a'r straen, a thymer pawb dan boethni'r hael mor frai a'n sanau erbyn hynny. Nes cael yn bod yn sydyn, brofiad bendigedig, yn wyn fydedig droednoeth ar oer ni llawr y llan, yn bwtsias mewn rhyberth ynghyd â phob un baich. A drachtiaf eto heddiw yn faith o ias y foment pan welais ar wal mewn cysgod o ddelwedd, y deiau diwedd, rhyw fori i'r daith. I ni'n mynd i aros yn yr oesoedd canol, mae gen i rhyw ddileit mewn pethau canol oesol, fel mae llawer o'n chi falle yn sylweddoli. Ornithophobia, hynny yw ofnadar. Hynny yw, dwi ddim yn ofniadar, ond mae gen i gyfres o 2 cerdd ar y thema yma, ornithophobia, sydd yn ymateb i adar gwahanol, a mae'r 2 yn ceisio cyfleu rhyw anghysur wrth weld yr aderyn, fel dweud si, dwi ddim yn ofniadar fy hun, o gwbl. Mae gen i gerdd i'r eryr, yr eryr pres sy'n dal y Beibl yn eglwys San Silin yn Wrexham, er enghraifft, ac mae'r eryr wrth gwrs yn symbol am Ioan yr Efengylydd. A mae gen i gerdd arall wedyn i'r beinod, sef y peinod sydd yn britho tudalennau llyfr Kells. Llyfr Kells yn llywysgrif Lladin yn cynnwys yr Efengylau, copiwyd o gwmpas y flwyddyn 800, ac mae ynghdadw yn llyfrgell Coleg y Drindod yn Nilyn. Ac yn ôl hen gred, hen draddodiad yw e, dyw cig pain ddim yn pydru, ac felly mae'n symbol wedyn mewn iconograffeg Cristnogol
am y Crist atgyfodedig ac am fywyd tragwyddol. Ond dwi ddim yn mynd i ddarllen y cerddi yma. Y gerdd dwi'n mynd i ddarllen yw cerdd i'r Golomen. Symbol cyfarwydd iawn eto yn y traddodiad Cristnogol wrth gwrs am yr ysbryd glân. A wi wedi dewis darllen y gerdd yma yn rhannol am yn bod ni newydd ddathlu'r Pentecost. Yr adeg sydd yn cofio pryd disgynnodd yr ysbryd glân mewn nerth ar yr apostolion, fel i ni'n cael yr hanes ar ddechrau llyfr yr Actau. Nawr, mae nifer o ddelweddau canoloesol wedi goroesi sydd yn taro'n ryfedd mewn un ystyr. Maen nhw'n dangos yr ysbryd glân yn cynhedlu Crist trwy fynd i mewn i glist Mair. Sydd yn golygu wedyn wrth gwrs i bod hi dal yn wirif. A mae dyna sut y cynhedlwyd Crist y gair trwy'r ysbryd glân yn mynd i mewn i'w chlisti. Dyma enghraifft o'r ddelwydd mewn ffenestr lliw yn eglwys Llandyrnog yn Sir Ddinbych. A mae gen i close-up fyna, a dyna yr aderyn, dyna'r Golomen yn mynd i mewn i glist Mair. Ac yn y gerdd, fe welwch chi, mae'r pennill cyntaf, yn os ydych chi'n gyfarwydd y gwaith Gwenallt, mae'n sôn am gerdd Gwenallt i'r Colomenod. Mae'n sôn am arfer glowyr cymoedd y de yn cadw Colomenod mewn cwt pedwar ardd. Wedyn mae'r ail bennill yn sôn am y Golomen ddisgynodd o'r nef adeg bydyddio Iesu yn Iorddonen. A'r trydydd pennill wedyn yn sôn am y Golomen gyda ffug aur ganddi oedd yn dysgu Dewi Sant yn ôl traddodiad. A hefyd, wy'n cyfeirio at y ddrudwy nath Branwyn i hyfforddi yn ailgainc y Mabinogi yn de. Felly mae tri phennill cyntaf i gyd yn cynnwys delweddau saff, delweddau diogel o'r Golomen. Oherwydd i raddau bod yna elfen o bellter rhwng y person sy'n siarad a'r aderyn, a'r adar. Ond mae'r pennill olaf wedyn, lle dwi'n dod at y ddelwedd yma, y ffenest lliw yn eglwys Llandyrnog, mae hynny, mae pennill yna yn trio cyfleu grym a nerth yr ysbryd glân, fel rhywbeth y gallwn ni brofi yn gorfforol ac yn fewnol, fel y daeth ar y disgyblion ar Sul y Pentecost, fel y cynhedlwyd Iesu yn wyrthiol yng Nghroth Mair. Felly dyma hi, ornithophobia, Colomenod. Tra glaniau delweddau yn ysgafnblu ar y gainc, nid oedd golwg drycyn yn ei cwmwl gwereiddiol dros y cwm. Nid oedd peryg chwaith yng nghiriad pell a denydd can ar lannau o'r ddonen, wrth wylio o ddiogelu y dorf. A thra safau deryn dewin ddof yn ddrudwy arall ar y noi, ni fi achos gofid yn y gwyn o'i ylfyn air. Nes tystio disgyn rheibydd gwyn, ehediad dirgel, rhythyr gair i gnawd. Ni wyddwn am y braw o fod yn brau i blu. Wel, i ni'n symud dipyn bach ymlaen nawr o'r oesoedd canol i'r dydenu disg yn yr Eidal a gwaith Michelangelo. Ond i ddim wir wedi bwriadu darllen y gerdd yma heno, ond rai o'n chi oedd yma nos Sul diwetha, neu os ydych chi wedi gwrando ar yr oedfa ar YouTube nos Sul diwetha, fe fyddwch chi'n gwybod fod Gwydion wedi cyfeirio at hanes emyr, rhain o'r chi sydd ddim yn gwybod, emyr yw'r gweinidog yma a mae'n digwydd bod yn blentyn i Wynefine. Fe gyfeiriodd Gwydion at hanes emyr yn dod yn Gristion mewn gwlad bell.
Felly, oherwydd bod Gwydion mewn ffordd wedi tanio'r gerdd eto yn y meddwl i, dyma pam wy'n ni darllen heno. Wy'n siŵr bod llawer iawn ohonoch chi yn gyfarwydd ar llun yma. Dwi'n gyfarwydd iawn a'i gweld i, dwi riod wedi gweld hi yn y cnawd fel petai chwaith. Ac yn ôl y pundits, yn yw, mae nhw'n dweud mae Michelangelo yn y rhan yma o'r llun yn yw, yng Nghapel Sistina. Mae'r peth yn yr Eidal. Mae Michelangelo yn darlunio y foment mae Duw yn rhoi bywyd i adda. Ond wedi gweld yw mewn ffordd chydig bach yn wahanol, sef nid rhoi bywyd i adda, mae adda yn fyw, mae ligyd yr agor, mae'n estyn i law. Ond wy'n gweld hyn fel y foment mae Duw yn rhoi i ryddid i adda, sef i ewyllus rydd, a gallu neu'r gynedd fynd fe sydd yn peri bod adda yn gallu wneud i benderfyniadau i hunan. Ac i ni gyd yn gwybod sut roedd hynny wedi troi mas, ynde? Wel, mae'r gerdd sydd gen i wedi herwgipio y llun yma mwyn dehongli ym mhrofiad yn hunan fel mam, yn rhoi rhyddid i blentyn. Rhyddid i blentyn i wneud i benderfyniadau ei hunan, neu falle dylen ni weid, penderfyniad i roi oedolyn ifanc, oherwydd roedd emyr erbyn hynny yn ddeunaw. Ysgysodwch fi. Fe gymerodd emyr flwyddyn allan rhwng lefel A a mynd i'r coleg mwyn teithio o gwmpas y byd yn mynnu i ryddid. Ac athwyn fi lan i Heathrow i ffarwelio ge, ac wrth i weld yn mynd trwyddo i'r departure lounge fel petai, roeddwn i beth bynnag yn ymwybodol o'r holl bethau o'n i fel mam a ni fel rieni, yr holl bethau o'n i wedi roi iddo. Nid y pethau materol wy'n ei golygu, ond pethau sydd yn dod trwy fod yn blentyn i rywun arall. Hynny yw, i bryd ei wedd enghraifft, i ddiddordebau, i gymreictod. Hynny yw, mewn un ystyr, oedd e wedi cael ei greu ar yn llun a'n delw ni i raddau beth bynnag. Ond nawr, roedd emyr yn dewis mynd i wlad bell fel y mab a fradlon. Ac oedd dim modd i ni wybod yn Heathrow yn y maes awyr pa lwybr y bydde fe yn ei ddewis. Felly, mae'r gerdd wrth i ddatblygu yn manteisio ar ddwy ran o'r ysgrythyr o hanes creuadda yn Genesis 3 a hefyd dameg y mab a fradlon. Mae'r gerdd yn gorffen trwy sôn am y bwlch rhwng bysedd. Hynny yw, y bwlch bach rhwng bys Duw a bys adda yn y llun. Y bwlch yna sydd yn rhoi rhyddid, sydd yn caniatáu i rywun wneud i benderfyniadau ei hun. Ac yn y bwlch yna, gallai unrhyw beth fod wedi digwydd i emyr. Newyddion da i ni fel teulu ac fel eglwys, wrth gwrs oedd bod emyr wedi dod yn Gristion yn y wlad bell. A mae'r gweddill yn hanes, fel maen nhw'n dweud, ynde. So, dyma hi gollwng ffarwelio yn mab hynaf yn awyrenfa Heathrow. Ces di'r rhain, cyn dy fod yn etifeddiaeth ysgafn i'w chlidwn rhwydd o'm côl, delw fy nghawd a gair yn gân. A chyn i ti flesio am flasu cyffro ffrwythau'r wlad bell, rhoi sydd ti'r ardd hon i'w rhodio a'i meddu'n gron Gymraeg. Rhwng pob pilyn pwrpasol aeth i'r baich di hyd ar dy gefn, taenais gariad, fesul tafell dene fel na phwysau arna ddim. Ac fel na wyddyd amdani, gwthiais fy ffedog i gefn y drar, gyda'r ysait am lo pasgedig a ffeir lysiau'r blasysfwyd bras. Ond cyn llacio llunyn ein llyged, rhof i ti'n bwn y bwlch rhwng bysedd. Fydd i ti'n fesur ar y rhyddid rhwth sy'n agor o'r fan hon, hyd gibau'r moch.
O'n i mor falch nad Cyber Moch ffindodd Emyr yn y wlad bell, ynde. Ysgysolwch fi. Mae'r ddwy gerdd nesaf yn sôn am ddau o'n wyrion ni. O'n i mwyn oer hynna ni yma. Ond dyd cerddi ti wy'n ofni heno trist. Wy'n mynd i ddechrau gyda cherddi ferch hynna Emyr i Ania o Ffwrnais Awen. Fe ddechreuodd y gerdd yma yn sgil gweld casgliad ryfeddol o blanhigion gwydyr, a dyna beth yw'r blodau yna, planhigion yn y llun. Planhigion gwydyr, blodau gwydyr i nhw. Mewn amgueddfa, mewn arddangosfa, ym Mhrifysgol Harvard yn Massachusetts. Wedi cael eu creu at ddefnydd y ddysgu, ond maen nhw'n rhyfeddol, a lle ddim pwysleisio pa mor hyfryd i nhw. Ac os gewch chi gyfle i fynd i Cambridge, a mynd i'r amgueddfa yn Cambridge, Massachusetts, wel, ewch i weld rhain, maen nhw'n werth i gweld. Mae'r grefft yn anhygoel. A, fel cyfeiriodd Wyn yn gynharach yn de, mae gan ddyn rhyw allu creadigol, rhyfeddol, am ein bod ni wedi cael yn creu ar lun y delw diw y creawdwr. Wel, fe weles i'r planhigion gwydyr yma, a mae'n rhaid i fi gyfaddu, dwi ddim yn cofio'n union nawr, a'i ychydig cyn i Ania cael ei geni neu ychydig ar ôl, ond oedd tu'r adeg yna, beth bynnag. A'i henw hi wedyn, Ania Lili, nath pethau dechrau cysylltu fel petai, yn fy meddwl ac awgrymu thema'r gerdd i fi. Hynny yw, mae yna orchymyn, ond oes i ni fel dynoliaeth i warchod creadigaeth Duw. Ond mae'r greadigaeth yn fregus, mae rhywogaethau yn marw allan ac yn y blaen. Ac mae pennill ola'r gerdd pan ddwn ni ati, wy'n enwi nifer o blanhigion pryn sydd gyda ni yng Nghymru. Planhigion ac enwau pert. Ac mae'r enwau mewn peryg o farw allan hefyd. Nid yn unig y planhigion y blodau hunain, ond hefyd yr enwau cynhenid, yr enwau Cymraeg. Oherwydd mae'r Gymraeg yn fregus hefyd, yn dwi, ond mae'r Gymraeg yn rhan o greadigaeth Duw. Ac os yw'n ddyletswydd arno ni i warchod y greadigaeth, mae'n ddyletswydd arno ni hefyd i warchod y Gymraeg ar gyfer ein plant ac ar gyfer plant yn plant. Dyma hi'r gerdd o Ffwrnais Awen. Carwn ddangos i ti'r breirder hwn. Harddwch creu o ffwrnais awen dyn a dwylo i grefft. Dawn efelychu roddodd fod i batrwm pob un petal pryn, tryloiwder lliw, gosodiad dail, cyn clymu gwreiddiau bler a cannoedd rhywogaethau. Carwn ddangos i ti'r harddwch hwn. Trefn tymhorau'n saff am dro mewn gardd o gases gwydyr. Blagur, blodau, ffrwythau had yn ffrwydrod byw ail eden dan gysgod y gorchymyn y gawsom oll i'w gwarchod, ein gweithaf, hyd y diwedd. A charwn ddangos i ti hefyd rhain, a dysgu i ti hwiangerddi henwau. Lili rwyddfa, heboglis Eryri ar adur. Cerddinen daren fach a'r gerddinen Gymreig. Dysgu i ti gan i tanio, Ania Lili, ac alaw i twf yn ein tir, rhag i'w gwydyr hwythau chwalu'n ilw yn y man. A rhywbeth dipyn bach yn ysgafnach nesa. Eisiau chi gwrdd â Mr Llew. Ti'n nabod y trest? Ie. Yeah. Mr Llew, tegan Jellycat. A dyma llun Mr Llew sydd wedi cael ei garu i farwolaeth. Hoff degan Steffan.
oedd Mr Llew. Steffan yw'n ail wyr, neu brawd bach Tristan sydd gyda ni yma heno. Hoff degan yn mynd y fe I bobman ac yn hanfodol ar gyfer cysur amser gwely wrth gwrs. Ond fe gafwyd trychineb. Aeth Mr Llew ar goll. Yn wir, oedd e fel petai wedi diflannu oedd ar wyneb y ddeiar a Steffan Drian yn torri galon. Wel, mae Eleri, yn y cyfnod yna beth bynnag, oedd hi'n canu Iesu Tirion. Ti'n dal I ddeud, ti'n canu Iesu Tirion nawr, mae'r adfer na wedi peidio. Wel, sicr yn y cyfnod yna, oedd Eleri yn canu Iesu Tirion i'r bechgyn yn y gwely. A dyma hi'n sylwi I Noson bod Steffan yn dechrau canu gyda hi. Ond roedd Steffan wedi camgymryd y geiriau. A dyma ni, gyd yn gwybod y pennill, Iesu Tirion gwyl yn awr, plentyn bach yn plygu lawr. Wrth fy ngwendid trig ar ha, paid gwrthod Iesu da. A wedyn, carwn fod yn eiddo ti, Iesu grasol derbyn fi, gad I blentyn bach gael llew. A dyna oedd addasiad Steffan ar y geiriau. A o'n i'n meddwl bod e'n hyfryd, plentyn bach ma'n gweddio am gael llew. Wel, dyma fi yn dechrau meddwl wedyn am lewod y Beibl. Hanes Samson yn yr Hen Testament gael hyd I fel yng nghorff llew marw. Llew Juda yn y datguddiad yn symbol am Iesu'r Meseia mewn gogoniant. A hefyd wrth gwrs mae gyda chi Aslan yn Chronicles of Narnia. C.S. Lewis yn symbol am Grist. A dyma'r syniadau fel petai sydd yn troi yn y gerdd. Steffi bychan, gwynwn ni ar dywall dyn ni wedi. Coffa da a Mr Llew a ddiflannodd got da blew. Chwilio'r car a'r ardd trwy'r tŷ I ble rath dy lew bach di. Roedd rhi'n tegan dan y neath cysurau fel y fe. Fesul tipyn, pallai'r cof am dy lewcyn meddwl dof. Steffi bach, gwyddio nawr, ceidi afel ar lew mawr. Llew i'th gadwn eiddo'i hun. Llew i'th ail greu ar ei lun. Llew sy'n ddychryn. Llew llawn mil. Llew air. Aslan Israel. A'r newyddion da yw bod Mr Llew wedi dod i'r golwg maes y law, a mae'n dal yr un mor driennus. Mae'n cael dod am dro gyda fi o bryd i'w gilydd, ond mae serchiadau Steffan, wy'n ofni, wedi syrthio ar bwy trist. Na, pwy mae Steffan licio nawr? Pala, a mae rhaid o'ch chi'n nabod Pala. Felly, wy'n cael benthyg Mr Llew yn achlysurol. Wel, soniodd Wyn yn gynharach am y ffaith bod y cyfarfodydd yma wedi dechrau ar Zoom, wel, maen nhw'n para ar Zoom yn y cyfnod clo. Ydych chi'n cofio pan oedd y gair Zoom yn golygu math o lens o'ch chi'n rhoi ar camera? Chi'n cofio'r dyddiau yna? Wel, aniw, mae hynny I gyd wedi newid yn dweud ers y cyfnod clo a bywyd o bob math, bywyd cymdeithasol o bob math wedi symud ar-lein gan gynnwys wrth gwrs bywyd eglwysig yn oedfa a chwrdd-gweddi ac yn y blaen. A un chwedl oedd yn mynd o gwmpas yr adeg yna oedd bod pobl yn dod I gyfarfodydd Zoom hynny wedi gwisgo'n deudi o fan y lan a falle yn gwisgo I pyjamas neu hyd yn oed jyst I dillad isa o fan I lawr. Wel, nes I ddim o hynny'n hunan. Ond, roedd hi'n dimtasiwn I rai ohono ni, nid I bawb, ond I rai ohono ni, adael i'r ddisgybleth arferol I lithro pan o'n ni pryn byth yn symud o'r tŷ. Ac yn ôl un traddodiad, roedd Sian Owen Tyn y Fawnog yn llun
enwog Cyrnwfosba Salem. Roedd Sian Owen wedi cyrraedd y cwrdd yn fwriadol hwyr, medd y stori, fel bod pawb yn sylwi ar ei siôl, chi gyd yn gwybod am y llun, a chi'n gwybod am y traddodiad. Wel, beth oedden ni gyrru hi? Balchder neu cynnal safonau? Wel, cewch chi farnu. Ond un peth sy'n sicr yn mae'r gerdd dwi'n mynd i ddarllen yn sôn am pilyn gwell, am dilledyn gwell. A mae'r Beibl yn sôn mai bratiau bydron sydd gyda ni, i gyd yn ger bron Crist. A bod ni angen gwisgo cyfiawnder Crist amdano ni, a dyna'r thema falle sydd yn dod ar waelod ar ddiwedd y gerdd yma. Dyma lun sydd gyda ni gatre yn yw ymateb Cwbaidd Hywel Harris, athro celf yn Aberystwyth, i'r llun gwreiddiol, wrth y modd, gyda'n fersiwn ni o Salem. Wel, dyma hi. Wel, neb fi'n... dechrau i to. Wel, neb fi heno'n llithro i'm lle, ymhlith y corau cyfrifiadurol, 15 munud neu fwy ar ôl pawb. Rwy'n cyfrir corinau, ond sylwi ar sawl un yn codi fel cilroi uwch godre'r sgrin, cyn gosod fy meic ar miwt yn ôl y cyfarwyddyd arferol. A am fy mod i'n hwyr na theimla fod rhi'n min ar bethau heno? Neu a gollodd gras i'w res yn honfeddi'r we? Trwy gyd fy mysedd rwy'n mentro pipueto ar resu'r pennau dyfysiynol. A difaru nawm nes unne forol gwisgo pilyn gwell amdanau cyn dod i'r cwrs. Wel, heddi yw diwrnod hiraf y flwyddyn. Mae'r rhod o heno ymlaen, mae'r rhod y flwyddyn o heno ymlaen yn troi tuag at y gaeau. Felly, wi wedi penderfynu gorffen y sesiwn yma gyda 2 garol nadolig. A gai fod y cyntaf i ddim un nadolig llawer i chi gyd. Carol y gwahoddiad yw'r garol sydd gen i ddechrau, ac fe ddechreuodd hon mewn ffordd mewn cyfres o bregethau gan Emyr tua mis Tachwedd diwetha. O'n i'n mynd trwy Genesis, ac o'n i wedi cyrraedd y darn yn Genesis 37, lle mae Joseph yn sôn wrth ei frodyr am ei freuddwyd, lle roedd ysgubau ei frodyr yn plygu o flan i ysgub ef, a wedyn yr haul a'r lleiad a'r sêr yn ymgrymu iddo fe. Wel, os oedd ei frodyr i fod i blygu i Joseph, a bydden nhw'n wneud hynny, wrth gwrs yn llythrenol nes ymlaen pan fydden nhw'n cyrraedd yr Aifft, wel, gymaint yn fwy mae angen i ni blygu ger bron Duw. Ac es i gatra'r noson honno, fi'n cofio nawr, gyda'r geiriau plyg i lawr, jyst yn mynd round a round yn ymhen ni, oedd jyst yn sound yn ymhen ni. Wel, o'r ymadrodd yna, plyg i lawr, dechreuais i feddwl wedyn am olygfa cerdyn nadolig traddodiadol. A beth sydd gyda chi yn aml iawn yw'r bugeiliaid yn plygu o flan y preseb. Mae'r Joseph a wedyn y bugeiliad yn plygu. A wedyn, os ymlaen trwy'r stori, mae'r doethion yn dod a'i rhoddion am nhw'n plygu. Ac fe dyfodd y garol wedyn o ddychmygu'r senarios gwahanol sydd gyda ni yn yr ysgrythyr lle mae pobl yn plygu ger bron Iesu. Felly, wi'n mynd i ddarllen y gerdd, a wedyn mae Aled Myrddin wedi gosod y garol i gerddoriaeth, a wi'n gobeithio bydd y Bedwyr yn gallu canu y peth, wel, nid canu, o'r gyd i'n neud hefyd Bedwyr, os ydy'n dyfuno, a gallu chwarae y sain i ni wedyn trwy'r speakers. Felly, dyma ni, carol y gwahoddiad. Dewch fugeiliaid, dewch o'r mynydd, plygwch lun, plygwch lun.
Syllwch ar y baban newydd, annwyd heddiw yn eich chybydd, plygwch lun. Dewch o'r dwyrain chwytha'r doethion, plygwch lun, plygwch lun. Rhowch i'r bachgen eich anrhegion, fe gewch ganddo fil fendithion, plygwch lun. Dewch blant bychain, dewch i wrando, plygwch lun, plygwch lun. Dewch yn gylch wrth drad yr athro, gwersi ffydd a gras sydd ganddo, plygwch lun. Gyda'r milwyr, dewch i'r lladdfa, plygwch lun, plygwch lun. Gwelwch aberth pen Calfaria, gwir fab Duw sy'n marw yma, plygwch lun. Gyda'r gwragedd, dewch i'r beddrod, plygwch lun, plygwch lun. Gwelwch trwy y gwyll, ryfeddod, cododd Crist, gorchfygodd bechod, plygwch lun. Dewch at Iesu am fyddaiant, plygwch lun, plygwch lun. Dewch a ddolwch a rhoi moliant i'r Mesaia mewn gogoniant, plygwch lun. Dof a ddolaf a rhoi moliant i'r Mesaia mewn gogoniant, plygaf lun. Sgwmi. Dewch fugeiliau, dewch o'r mynydd, plygwch lun, plygwch lun. Syllwch ar y baban newydd, annwyd heddiw yn eich chybydd, plygwch lun. Dewch o'r dwyrain chwytha'r doethion, plygwch lun, plygwch lun. Rhowch i'r bachgen eich anrhegion, fe gewch ganddo fil bendithion, plygwch, plygwch lun. Dewch blant bychain, dewch i'w rando, plygwch lun, plygwch lun. Dewch yn gylch o'r draed yr athro, gwersi ffydd a gras sydd ganddo, plygwch lun. Gyda'r milwyr, dewch i'r lladdfa, plygwch lun, plygwch lun. Gwelwch aberth pen Calfaria, gwir fab Duw sy'n marw yma, plygwch, plygwch lun. Gyda'r gwragedd, dewch i'r beddrod, plygwch lun, plygwch lun. Gwelwch trwy y gwyll ryfeddod, cododd Crist, gorchfygodd bechod, plygwch lun. Dewch at Iesu am faddeuant, plygwch lun, plygwch lun. Do a ddolaf a rhoi moliant i'r Mesaia mewn gogoniant, plygaf, plygaf lun. Dof a ddolaf a rhoi moliant i'r Mesaia mewn gogoniant,
Dyma'r gerdd ola wedyn sydd gen i, Carol y Saer a'r Pren. Cerdd gomision yw hon. Ges i comisiynu sgrifennu rhywbeth ar gyfer Gwasanaeth Naw Llith a Charol Radio Cymru, Nadolig 2020. Ac fe darlledwyd wedyn ddydd Nadolig y flwyddyn honno. Mae'n gerdd mewn 2 ran. Ar y dechrau, mae Joseph fel petai'n pyslen pa bren wnaeth e ddefnyddio i wneud cryd i Iesu. A cofiwch, mae gwaredwr yw ystyr yr enw a roddwyd ar y plentyn fel cyfarwyddwyd Joseph gan yr angel. Wel, mae'n tyfoli'r opsiynau sydd ganddo fe fesul pennill. Pob pren mae'n meddwl amdano a rhyw arwyddocad. Cedrwydd, pren y ddefnyddiwyd wrth godi'r deml. Coed goffer, y pren y ddefnyddiodd Noa ar gyfer adeiladu'r arch. Coed olewydd, wel, reina oedd yn cynhyrchu'r olew ar gyfer y lampau oedd yn goleuo'r deml. Coed helyg, cysylltiedig a chystydd a thrystwch cenedl Israel yn y geithglyd. Felly, pob pren mewn ffordd yn agwedd ar fywyd Iesu ei hunan. Ond os yw Joseph yn pyslan, mae Mair yn bendant. A mae hateb hi yn mynd yn ei tu hwnt i hanes genir Iesu. Mae'n mynd yn ei ymlaen at y croeshoeliad a'r atgyfodiad ac ymlaen wedyn at bren y bywyd yn y weledigaeth ogoneddus o'r Jerusalem newydd yn Datguddiad 22. So mae hi, Carol y Saer a'r Pren. Sut gryd na fi Iesu, medd Joseph wrth syllu? Pa bren sydd yn gweddi gwaredwr? A'i gwely o gedrwydd, un addas i arglwydd sy'n deml o sancteiddrwydd, a brenin? Neu gryd o goed goffer, siap arch na farfyrder i faban a chryfder a chybydd? Gwna'i bornion o lewydd got clud un fydd beinydd yn ole di hysbydd, Mesaia. Neu beth am goed helyg i fab dyn, gaif dremig a dolir a dirmig gwas gofid. Sut gryd na fi Iesu mydd eto dan syni? Pa bren sydd yn gweddi gwaredwr? Mydd Mair, mam y bachgen. Rho hibo bob styllen, pob trawst a pob hoelen, nes dawd i ddihangen ar sair y ffurfafen i godi i groesbren i hunan. O blith prenau'r hollfyd, dim ond pren y bywyd sy'n gweddi fy nwylid, fy Iesu. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am ddod heno. Diolch yn fawr iawn am eich gwrandawiad. Wel, hyfryd, a ni'n synhwyro hynny. Fi'n gwerthfawrogi'n fawr bod chi wedi dod, a gobeithio nid yn unig eich bod chi wedi mwynhau, ond falle bod ambell beth wedi cyffwrdd rhyw tant fel bethau yn eich calon neu yn eich meddwl, a chybod, eich bod chi wedi gallu uniaethu'n bersonol ar rhai o'r pethau yma wedi bod yn trio cyflwyno i chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Fel wedodd Wyn ar y dechrau, os oes gyda chi gwestiwn neu sylw, a niw neu ngorau i ateb, ond os nag i chi eisiau gofyn dim byd, mae'n un iawn hefyd, wrth gwrs. Pawb yn dywel. Dwi'n bwriadu gydeirio ar y cyfrif, ond os yw'r syniad neu os yw'r beth sy'n dod ar y trap i gwbl? Na, na fe. Wedi dallu pawb. A drysu fo. Dim ond gael sydyn ar y diwedd wedyn. Dwi'n siŵr dwi'n mynd i ddweud digon i gyfiawnhau gael y meic yn fe, ond mae'r cyfarfod cyntaf yma, y cyfarfod cyntaf o wyl yr Eglwys Newydd sy'n mynd mlaen tan wythnos i ddydd Sadwrn. A wedyn fydd yna ddigwyddiad mawr ar wain trioda ar comin yr Eglwys Newydd ar y Sadwrn yna. Fydd gyda ni babell yn fyna, felly trowch mewn i gael paned neu rhywbeth yna os ydych chi yn
yn y cyffiniau ar y Sadwrn, wythnos i Sadwrn. Ond fel wedys i ar y dechrau, mae yna gyfarfod yma fore dydd Sul am 10 o'r gloch. Oedfa deiliaidd, felly fydd yn oedfa wahanol i oedfa arferol, ond yn rhan eto o wyl yr Eglwys Newydd. Fi croeso cynnes i chi ddod i'r cyfarfod yna. A dim ond i nodi, fyddwch chi'n gweld ar eich seddi, mae yna fodd os ydych chi eisiau cadw mewn gysylltiad mewn rhyw ffordd neu gilydd, gan gynnwys os ydych chi eisiau ymuno ar Zoom, ar nosweithi iau, mae yna garden fyna chi'n gallu i lenwi. Dwi'n meddwl dyna'r cyfan, os rhywbeth gan Lois i... O, mae'r cwestiwn wedi dod. O, wel, rhaid. Na i drosglwyddo, na i ddim codi to, na i drosglwyddo hwnna i Christine, wedyn geif i ateb. Hefin Jones, yn siŵr nad ys ots da Hefin bod fi'n ei enwi fe. Nifer o'r cerddi, meddwl fe, yn cysylltu digwyddiad a gwrthrych. Beth yw'r catalydd cryfaf? Y digwyddiad neu'r gwrthrych? A gweud y gwir, os gen i ddim syniad y ti ateb, dwi ddim yn gwybod wir pam wedi dod fan hyn i drio ateb y cwestiwn yma. Gallwn ni, yn hawdd iawn, fod wedi anwybyddu Hefin, ond byddai'n ni weld bydd yn pigo'n cydwybod i. Mae'n anodd iawn dweud, hynny yw, mae rai pobl yn sgrifennu yn ddisgybledig iawn, yn llawer iawn mwy disgybledig na fi. Yn aml iawn, wy'n gweld gwrthrych fel y lluniau wedi dangos. Maen nhw'n taro, maen nhw'n aros yn y meddwl, a wedyn mae rhywbeth fel petai yn tanio o rywle. Hynny yw, y gair mae beirdd yn rhoi ar y peth hwnnw yw yr awen. Wel, wi ddim yn gwybod am hynny. Ond mae rhywbeth yn clicio, mae rhywbeth jyst yn dod. Ac yn aml iawn, mae'n dod yn spel fach wedyn, jyst rhywbeth, neu rhywun yn dweud rhywbeth, a dyna'r gair o'n i angen, a mae'r gerdd yn tyfu o'r gair neu o'r ymadrodd wedyn. Gobeithio bod hynny'n siwtio ti Hefin. Is there a question arall? No, okay. Diolch yn fawr.